Lo chomi. Uke wababona abafana bala eSlova, banayo nje lento e-attract amantombazane. Bo-six pack nyana. Ama cells nje Ah, yini. bona bana. Ukuthi nje nawe mangabe umbuka ujabule. Ah, Ntho tse shem. tla etsa hore di re thabise. Mina chomi. Asha mlaya, ngithanda abantu abanema cells. Uyabona nje nama six pack. Six pack. Ee, ke bane batho ba lebeletse re bua ka bona, ke re batla bo buti ba nang. Bavela pha abafana banje Nna, nka tloha ka ba joina hona jwale. Asambe. Ha, tle re tlo ba joina. Yo. Ntho ene re buileng ka yona hore ba etse di-masters, hlile ke bona ba busy ba etsa tsona. Uyabona ke abafana bafunakala abafana banje. Hayi, abantu ba e batla. Uzobathola bephuza utshwala Ba e nje. batla ehlile ntho. Yo. Kanti ngobhuti ya-gym. Bona ba gym hle. Hayibo. Manje gym ngazo zonke yena. Ba batla phaka tsa bona ehlile se di tiile. Yo. Umuntu uzobuka emkhuba ke namhlanje. Yo! Hayi, ngizobulala ingane yomunye umama. Ka nnete ya Modimo, ke o bolawa fela mona. Msizeni phela.